LTCP Angora, angora Oh cazzo, basta Basta, basta Vedi nel parchetto spaccio cocaina Naccio cula, mannaccio la cartarella Ancora, ancora, dai facci un ballo Oddio cazzo, amato, spedisci la PS5 28 dicembre, porco Dio La vicina pecorina si affaggia nel mio lavandino Oh mio Dio, che bel pom... Oh cazzo, ecco l'originale Pare Clementino con pastorepo, frate Doge, pago Sopra il beat, sopra il beat di schianto Mangio al forno Mi dissocio l'hamburger, un chess Amo il sabste classico, possessor La vicina Missouja Amo il sabste classico La vicina Missouja Abbuchin Ti amo anche io Odio il tuff Mi sto trafattato Clemente Mamma mia Lamborghini assunta Ciccio trombetto L'arrivo in Ho il cazzo duro Cazzo Missouja Sfonda tutto il pantalone Sono scemo, lo so Chi è il coglione che fischia Oddio cazzo Positive, negative Su cazzo e covid c'è tutto cazzo Frigo anche te in crammicia Fieto scuro su GTA Ammazza tutti Fieto da Pozzuoli Nella Puzzulama Metto fuoco a casa Sfoco cazzo A che ora si apre il save Alle 10 Arrivano fino a Natale 2030 Con le live Spacco tutto Facita sub Mercedes nera Con tutta l'agenda mia Assunta Michele Su Coppa Stabasso Vi dico A Waller Tenga appeso Strunz Frizio Para Waller Sono di Casoria Giro Badesio Sinuast Sono maturato in casa Madonna mia So E saluto Questa maratona Non ce la faccio più Sta po' finì Finalmente A Natale Non ce la rovam Vado fiere delle live Oddio Sto spaccano Motoscafo Hernè Dammi una sigaretta Vi rombo tutto quanto Yes Oh cazzo Cicciocanife Dietro la porta Fammi nè Sono visto ma Trasporta Io non spaccio Bambu Cicciocanife